Om Swastiastu. Inggih, ring tepengan sakadi mangkin, titiang jagi ngwacén cerpén sané mamurda Kekupu Putih, pikaryan Beli Komang Alit Juliarta. Sakémaon sadurungipun titiang nunas lugra kapining Beli Alit Juliarta sané mangkin sampun malinggih. Dumugi Beli Mang Alit Juliarta sida nunggal sangkan parening Sang Manumadi, semangat dué utawi pikaryan-pikaryan dué, sesuratan-sesuratan dué kantun maurip ring jagat. Mangda tan akéh tiang lasang galah, indik ngwacén cerpén Kekupu Putih sané kamuat ring buku antologi Ling pikaryan Beli Komang Alit Juliarta, taun terbit 2019, katerbitang olih Pustaka Ekspresi ring Tabanan. Inggih, titiang ngawitin manten. Nikahi Aku, Beli. Karmilawati maksa Putu Supawan apang nyak nyuang ragané. Lemah petengipun nekain Putu Supawan di kosné. Tusing taén med ngidih apang buin kajuang. Sawiréhipun suba beling 6 bulan. Basangné suba gedé, yadiapin kudiang baan nekepin, sinah lakar ketara. Ento makada ipun sesai nesek Putu Supawan. Pokoknya aku tidak mau menikahi kamu, Karmilawati. Titik. Tapi ini anakmu, Beli. Itu bukan anakku. Sudah jelas-jelas kamu bukan hanya tidur denganku. Bangras Putu Supawan masaut misi nuding-nuding. Karmilawati ngeling sigsigan nampi paundukan. Buka kekéné, deres ngetél yéh paningalané. Ipun sebet ngenehang manik ané di tengah basangné, yén disubané lekad. Tusing ngelah bapa. Aku memang perempuan murahan. Tapi itu dulu, semenjak aku ketemu sama Beli, aku tidak pernah lagi memikirkan lelaki lain, apalagi berhubungan badan dengan mereka. 6 bulan aku hanya melayanimu, Beli Putu. Kemulan suba macolék pamor, Karmilawati suba kadung macep dadi anak luh jalir. Kija aba enu masih orahanga kéto, suba tusing nyemakin gaéné ento, masih enu kasambat nak luh nista. Sujatiné sapetekan ipun uling Banyuwangi ka Bali, nak lakar ngalih gaé kéwala suba ping kuda ipun nglamar tusing katrima. Pamuputné ada timpalné ané bareng ajaka ngekos, ngajakin ipun nyemak gegaéné nista buka kekéto, ipun éweh pakéweh ngenehang, yén trima sinah lakar nyemak gegaén ané maimpas tekén ajah-ajahan agamané, kéto masih lek tekén reramané, yén tawanga. Nanging, yén tusing trima, ipun tusing nyidayang mayah kos. Kéto masih tusing nyidayang meli kéné kéto anggona pajangkepan sarahina. Gegaéné ento kajemak, suba ada atiban kajalanin, suba kudang pipis, ulian ngadep raga. Yén mula luung nasibné, awai bisa dadua ané ngorder. Kéwala di lacuré, uling jam 7 peteng ngedas lemah. Nanjenang raga tusing ada anak nyuang. Mesib pesan cara anaké madagang di peken. Nanging sasukat ipun matemu ngajak Putu Supawan, di penggak tongosané madagang. Bungan-bungan tresnané mentik uling di tengahing atinipun. "Aku Putu Supawan." Alus munyiné Putu Supawan sinambi ngenjuhang lima. "Aku Karmilawati, Beli. Berapa semalam?" Karmilawati tusing masaut, di kenehné ngulayang di ambara nepukin Putu Supawan ané ngaé kenehné kedaut. Putu Supawan nak mula bagus, kulitné putih tegeh tur mataksu mawibawa. Kéwala ipun kantenané tuah soroh babotoh, mamunyah sabilang wai. "Masuk, Beli, bayarannya urusan belakang." Putu Supawan nutug uling duri Karmilawati. Macelep ka kamarné, tuah mamunyi, dah, duh, ané madingahan uling di sisi. Dinginé nganti anget, siaté remes pesan, suba cara payudan di Kurukshétra, kalaning Pandawa ngasorang Korawa. Sasukat ento Karmilawati tusing nyak buin ngenemin anak muani ané ngajakin ia pules. Ipun setata malali ka kosné Putu Supawan. Putu Supawan tusing masih nombang Karmilawati malali ka kosné. Tusing buungan sabilang wain ipun mendem padagingan, saling mendemang, saling ngemaang perhatian, ngecapin manis swarga sekalané. Kenehné Karmilawati bagia tan kadi-kadi ngelah demenan cara Putu Supawan. Nanging ané jani makejang malénan pesan, perhatiané ento suba ilang, sayang, tresna, makejang tuah ada di ipian. Karmilawati beling, Putu Supawan tusing nyak ngakuin, ping keti Karmilawati ngidih. Tusing masih ada penampén melah. Pepes sajan Putu Supawan kasar tekén ipun, katampél, kajagur, maan masih katendang basangné. Ping pindo, ping telu. Supawan ngorahin apang ngulungang belingané totonan. Kéwala Karmilawati tusing nyak. "Anak ini tidak bermasalah, Beli. Nikahi aku, Beli. Aku tak ingin anak ini lahir tan tidak memiliki ayah. Beli harus bertanggung jawab. Anak ini adalah anak kandung Beli Putu." Wadih mirib Putu Supawan nepuk Karmilawati, nyesed-nesek maksa ipun suba cara anak cenik nagih meli pelalianan. Tusing rungu tekén awakné ané telah pelung engkung ulian kajagur katendang, ipun tetep ngalih Putu Supawan apang nyak nyuang. Bas kaliwat pedih Putu Supawan sabilang wai deseka tekén Karmilawati. Med ngawai ngenemin pangidihné Karmilawati, buka katekep paningalan ipuné buta raksasa ngraksuk ring angga sarira. Tusing nolih apa, kajagur cangkemné Karmilawati, basangné buin katendang, ipun laut jemakanga tiuk. Karmilawati tusing nyidayang nglawan, awakné lemet tusing nyidayang ngelidin, katebek ipun ping telu, tangkahné muncrat getih seger mawarna barak masawang selem. Mabrarakan, mabiayagan di betén. Muané Putu Supawan telah uyak getih, kéto masih awakné. Toliha Karmilawati suba ngejet-jet cara siap suud magorok. Ngasén ngeseksek ngidem tusing buin mangkihan Karmilawati. Sabilang wai ngisiang basangné, bangun-bangunina, kauk-kaukina Karmilawati, ipun tusing masaut. Putu Supawan ngejer takut jejeh masa déwék pelih, suba ngamatiang manusa, apa buin anaké ané kamatiang sedeng mobot, ané sing ja lén tuah ipun ané ngelahang maniké ento. Paling tindakan ipuné kangin kauh tusing karuan, ngenehang kénkén carané ngengkebang bangkéné né Karmilawati. Yén entungang ka segara, sinah lakar kambang bangkéné Karmilawati. Yén tanem, aluh tawanga, ada pundukan anyar. Yén tusing kebang, sinah anaké lakar nawang, lapuranga tekén polisi, laut ipun kacelepang ka penjara. Makrangkéng ngantos sakayang-kayang méh-méhan bisa kena hukuman mati. Tiang sing nyak juk polisi, tiang sing nyak maukum mati. Nyansan inguh kenehné nepukin getih tusing ilang-ilang, yadiastun suba kabresihang rasa jejeh nyelimutin kenehné ipun. Takut aliha tekén Karmilawati, idah-idah tugtuga, prajani ipun kapaon nyemak uyah muah kasuna sambahanga uyahé ento di aopan kamarné, apang tusing aliha tekén Karmilawati. Kasunané pakpaka laut uabanga di awakné buka ukud. Beli, makipekan Putu Supawan tolih-toliha ka samping. Menék tuun mabalik guri, tusing ada nyén. Munyiné ento sayan ngreresin ati buin tingalina layoné Karmilawati. Jagjagina laut kacekuk baongné Karmilawati ané tusing mangkihan. "Magedi, Nyai, magedi. Eda Nyai ngalih icang." Jengis pesan muané Putu Supawan saget nyekuk baongné Karmilawati. "Jelema sundel, Nyai, magedi. Tiolas, magedi." Kaplug-kapluganga sirahné Karmilawati di témboké. Seming leteg muané Putu Supawan mesib cara muané Karmilawati ané suba nyansan nyemingang sawiréh suba tusing ada getih mambah di awakné. Putu Supawan suba tusing inget tekén raga, baongné lantang suba cara kasisia walu naténg girah. Ngomong pati kacuh sabilang nepukin bangkéné Karmilawati. Ipun makraik nyagur-nyagur sirahné padidi. Munyinné Karmilawati terus madingehan ngaukin ipun, ngajakin nganten, ngajakin bareng saidup samati. "Beli, magedi, icang sing nyak bareng idup ajak Nyai." Malaib ipun kapaon jemaka béngsin mawadah jeriken di betén méjané. Awakné Karmilawati siama aji bénsin laut enjutina. Apiné angabar-abar menék nyujuh langit, énggal pesan apiné ngedénang kos-kosan ané lénan makejang dilapa, pisaga-pisagané makejang pesu nyelametang raga. Ada masih nyemak yéh kéwala tusing masih nyidayang ngamatiang apiné. Ada ngeling inget tekén barang-barangné ané di kamaré. Ada masih ané saling takonin, saling kadénang, saling narka. Ninggalin kekupu putih makeber uli di tengah apiné saling candén, mangindang negehang ilang. Denpasar, 18 Mei 2015. Inggih, indik cerpén sampun puput tiang kawacén. Indik cerpén punika madué piteket mangda iraga ring guminé utawi ring jagaté sakadi mangkin beneh-benehang makta déwék santukan iwang makta déwék praragan ical pamargi dué. Nah, mugi-mugi sih pasuécan Ida Hyang Paramakawi iraga sida nemu pamargi lan parilaksana sané patut. Indik sakirang-kirangné titiang wacén cerpén Kekupu Putih sané kamawat ring antologi Ling pikaryan I Komang Alit Juliarta, titiang nunas ageng rena pangampura, pinaka wasananing atur puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Suksma. Suksma Beli Putu Supartika. Suksma Beli Madé Suarti Muhun. Lan suksma majeng ring semeton sareng sami sané sampun sida nonton. Indik live rahina mangkin titiang jagi sineb.